إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si nou montre nou rekonesan vizavi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant so faver lor nou. Nou montre nou rekonesan, inshallah, pou faver ki Allah finn fer lor nou, ki finn fer nou viv pandan lemwa de Ramadan. Biensir, laperfeksion, li pa dan porte insan. Nou ena nou bann mankman, nou finn ena nou bann erer ki nou finn fer, me an zeneral, nou panse, inshallah, nou tou, nou finn fer enn zefor pou fer ibadat Allah, pou gagn Allah so benediksion e evantielman pou gagn so pardon avan ke Salatul Eid finn komanse. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lemwa de Ramadan kom le tranplin pou ki nou sot pli devan. Spiritielman, nou sipoze finn ranforsi nou pou ke nou rant dan sa dounia avek prezans, avek tou lafors dimal ki expoze fas a nou apre lemwa de Ramadan. Selwi ki finn ranforsi li spiritielman dan lemwa de Ramadan, par ibadat ki li finn fer, par tilawatul Quran ki li finn lir, par larzan ki li finn depanse dan le santie d'Allah, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li, pou li kapav fer fas a tou bann latak de shaytan ki pou ariv li pandan tou sa mwa ki pou vini avan Ramadan prosin. Dan lemwa de Ramadan, frer an Islam e ser an Islam, bann sosiete finn ramas zakat, bann sosiete finn ramas lillah, e osi bann sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah ordonn zot, bann ki finn pran bann responsabilite. Nou tou ena enn nivo de responsabilite ki atase dan nou likou. Ke se swa antan ke per de fami, ke se swa antan ke enn epou dan lakaz, oubien enn epouz, oubien enn gran frer, oubien enn gran ser, oubien enn imam dan masjid, oubien bann dirizan bann sosiete. Sakenn dan so nivo, Allah pe adres avek nou, "إن الله يأمركم", Allah ordonn zot, "أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Responsabilite ki Allah finn donn zot dan zot lame kom amanat, alor retourn li a bann ki di sa amanat la. Bann sosiete ki finn ramas zakat, lillah e sadaqat, alor zot bizin kapav desarz zot responsabilite pou sa lane ki pe swiv sa Ramadan ki nou fek pase. Nou rapel bann sosiete, nou rapel bann frer e bann sosiete ki finn ramas zakat, sirtou zakat. Kan kelkenn ki finn donn ou so zakat, definitivman ou bizin o pli vit posib tir li, si posib le mem zour. Ou'nn ramas 1 roupi, 1 milion oubien plis. Normalman, le mem zour, si ou ti kapav, devid ou lakes, parski pa pou nou sa zakat, pa pou nou fami sa zakat, pa pou nou depans personel sa zakat. Amanat ki Allah finn met dan lame sertin dimoun. Li sipoze normalman pran sa le mem zour, amanat ki'nn donn li, distribie sa dan sa wit channeling ki Allah finn mansione dan Sourat Tawba. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وابن السبيل وفي سبيل الله. Wit kategori dimoun, wit kategori channel de zakat. Bann dimoun pov, bann ki andete, dan halal, biensir, e ki pena lezot opsion, bann ki inn perdi sime, bann etranze ki pe travay, ki zot dan lapenn, zot pa pe kapav sibvansionn a zot prop bezwin, e osi fi sabilillah, dan le semin d'Allah, an premie lie jihad, biensir, me osi tou kiksoz ki apel fi sabilillah e sirtou dawa. Alor donk, selwi ki finn ramas zakat, e so spesialite se partaz nouritir, toudabor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La yashkurullah man la yashkurun nas." Nou pa pou rekonesan vizavi Allah si nou pa remersi zefor ki enn dimoun finn fer. Alor nou rekonpans sa bann sosiete, nou remersi sa bann sosiete ki zot aktivite pou fer pas lafin de bann dimoun ki pena larzan. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans tou bann sosiete ki finn depans larzan ki zot finn kolekte avek dimoun pou kapav, vedir, kalme lafin de bann dimoun pov. Alor, lamazorite de bann sosiete, zot dan sa, vedir, direksion la, se plito ed par rapor a nouritir sirtou. Me alhamdulillah osi, ena bann lezot sosiete ki li kapav ena bann lezot channeling de zakat, osi lontan ki li trouv dan sa wit kategori. Me la, enn kestion ki li inportan, oubien enn eklersisman ki tre inportan, enn mesaz a bann sosiete. Sosiete ki ramas tre pe oubien gro som par milion, zakat, zot napa gagn drwa gard sa zakat la stagnant. Vedir inn garde, pa kone ki pou fer. Zot pou al dan lanfer, zot merit lanfer avek sa atitid. Parski pa gagn drwa gard larzan, parski Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, "Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda", bann ki finn ramas kom trezor. Ki vedir ramas kom trezor? Ou'nn ramas larzan la, ou pa anvi depans li. Ou'nn gard li kasiet. Ou pe atas ou avek sa. Ou pa les dimoun kone. Ou pa anvi fer nanye ar li. "Wala yunfiqunaha fi sabilillah." E ni zot pe depans li dan le semin d'Allah. Le semin d'Allah, li vast. Pou bann pov, pou jihad, pou dawa, pou konstriksion, tan ki kapav dan lalimit ki sharia permet, "Fabashshirhum bi'adhabin alim." Anons zot labonn nouvel, enn pinision gagn boukou dimal depi Allah subhanahu wa ta'ala. "Yawma yukwa biha fi nari jahannam." "Fatukwa biha, yawma yuhma biha fi nari jahannam." Le zour kot Allah pou pran sa zakat ki zot finn ramase, ki zot pa'nn rod depanse, "fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum." Pou bril zot vizaz, zot fron e zot bann de kote dan zot lekor, dan zot ledo. Alor, "Dhuqu ma kanaztum li anfusikum." Garde, goute sa ki zot garde pou zot. Bann sosiete ena sa lobligasion pou depans zot zakat o pli vit posib. Me nou konpran, par mank de konesans, zot pa konpran regleman zakat. E la, li inportan ke sak sosiete ki ramas zakat bizin ena enn dimoun ki finn aprann lalwa zakat, idealman bann gradie, kom konseye, oubien pli meyer, ideal, enn parmi zot bann manm, ki zot ena expertiz dapre Koran ek Sounna pou advise zot kouma desarz responsabilite, kas dimoun dan zot lame, kouma dispans sa, kouma debaras sa bann zakat. Alor, wi, ena enn konfizion par mank de konesans, be mo ena 10 milion zakat, kouma mo pou depans sa? Me nou gard, gard li, kan nou trouv enn dimoun bizin 2000 roupi, nou va donn li 500 roupi. Kan lot la la, so lakaz pre pou, vedir, li dwa 5 mwa lokasion, nou va donn li lamwatie lokasion. Nou roul, roule koumsa. Lerla kan ariv 2025, 10 milion, res ankor 8 milion. Lerla nou reramas 10 milion, lerla 2026, nou depans 3 milion, roul, roule koumsa mem, ziska ki sosiete la ena enn trezor dan so kont dan labank. Sa pa Islam, sa. Alor, kouma bizin fer li? Bann sosiete ki finn ramas zakat, zot bizin, normal dan lapratik, enn sif de 10 milion, dan larealite aktiel, ou pa pou kapav dan enn zour, dan de zour, fini, sa ou pou apel sa, pou al zet larzan. Parski nou pa kapav, osi dan lot lextrem, kan inn dir, fini depans tou sa larzan la, fini distribie li, pa'nn dir ou, vedir, distribie li kot pa bizin, dan fason ki pa bizin, ver dimoun ki pa bizin, enn fwa distribie li. Sa osi ena enn lextrem isi, dan Lil Moris, ena sa lextrem ki gard li trezor, parski so lespri bloke, li blok larzan oumat. Ena lot lextrem, li ramas larzan, par mank de konesans, inn aprann lamwatie li. Non, bizin debaras tou. Ki li fer? Li pran tou, li met dan lame enn bay, bay la debaras tou, e informasion ki nou ena, bay la li, li pa trustworthy li. Nou pa pe disclose ki non dimoun, ki pa non dimoun. Nou pe fer zis enn rapel. Sa bann sosiete ki pran tou larzan, vinn kit dan lame, li pa pou debaras li, li. Li pena lakonpetans pou distribie zakat, me selman li kontan ramase. Li kontan trouv sa bann biye la dan so lame. Kan li gagn sa kantite la, li pa pou al fer so zefor pou al tap laport dimoun, pou al fer enn lanket lor dimoun la, pou al evalie, malgre dimoun la ena sertenn mankman, eski bizin donn li, li dan lirzans. Non, li kontan gagn. Nou, nou ramas zakat. Zordi nou ramas 10 milion. Aster ki li fer? Pou li tir li dan sa problem la, li kit sa lor latet enn dimoun, li napa mem gete eski dimoun la, li, parski li res insan, sa dimoun la, eski li pe vreman distribie, oubien si so fami ki pe gagn zakat. Nou dir sa bann la, sa ki pe ekout mwa, li pou kone kisannla mo pe dir. Sa ki pe ekout sa khoutba la, mo espere li ekoute, li pou kone li. Kisannla mo pe dir, bann ki ena long, long labarb ki pe deklar sahaba. Alor, get bien, larzan pa nou papa so larzan, sa pa nou fami so larzan. Amanat dimoun dan nou lame. Kouma nou pa gagn drwa gard larzan zakat kom trezor, nou napa gagn drwa, larzan kontan, fou pa mal, nek pran sa, kit sa bay, nek distribie sa, gete ki to pou fer kokin, donn to fami, zwir tomem, donn miet bann dimoun ki mizer, be roule, nou'nn fini, bravo, mo'nn resi tir zakat dan enn zour. Atansion, Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn nou pou amanat ki nou finn fer, ki nou finn pran. Allah zame inn dir kikenn kolekte zakat. Zame inn inpoz lor X dimoun, Y dimoun. Ou'nn pran sa responsabilite la. Le moman ki ou finn pran sa responsabilite la, ena bann inplikasion, ena bann lobligasion ki aplik lor ou, desarz ou responsabilite. Alor donk, sakenn dan so domenn, li bizin vot bidze. Si li pa kapav distribie li, larealite, nou pa pou kapav distribie par milion dan enn zour, de zour. Alor, ki nou bizin fer, bann sosiete? Si ou spesialize dan nouri bann dimoun par lord Allah, donn zot distribision, vedir manze, bwar, et cetera, ou bizin fer enn lalis de bann benefisier. Ou ena 100 benefisier, ou ena 1000 benefisier, pe inport. Ou pran ou bidze, komie ou pou depans lor enn ladan, bazan lor so realite. Ena benefisier, li merit enn sipor 2000 roupi par mwa. Ena li merit enn sipor 10 000 roupi par mwa. Ena li merit enn sipor tanporer, tan larzan. Ou fer ou accountant, pa ou, ou fer li siziem trwa fwa, ou kapav vinn prezidan, Moris li koumsa li. Ou vinn prezidan, selman ou fer li siziem trwa fwa. Sa osi ena dan Moris. Li retarde, li pa tande, li pa trouve, me selman li prezidan. Parski li, so wish sa, li bizin res prezidan, mor mem ki li fer li siziem trwa fwa. Me pa fer nanye. Si ou'nn trouve ke ou prezans inportan, kapav so prezans inportan, me selman pou ki fer sa bidze la, amenn enn dimoun ki konpetan dan, vedir finans, fer ou bidze. Ou ena 100 benefisier, sakenn so realite, alor la ki ou fer, ou fini fer bidze de sa 100 dimoun. Lerla ou pa bizin prese lerla. Savedir si ka la X, ka la X, Y, li, li bizin, so bidze mansiel, li 5000 roupi. Savedir, dan sa lane la, so bidze anuel, li pou 60 000 roupi. Savedir, ou'nn fini vot so larzan, ou napa gagn drwa repran sa larzan la, donn enn lot. So bidze inn fini vote pou li 60 000 roupi. Si lot la la 10 000 roupi par mwa, 120 000 inn fini vote pou ka la tel, tel ka la. Lerla ou zer so larzan. Eski ou remet sa larzan la dan so lame? Sa osi nou bizin konpran, frer an Islam, ki fatwa, sakenn so pei, ou pa pran fatwa Larabi, ou vinn amenn isi. La, ena enn erer ki sertin bann dimoun ki'nn aprann, zot pa pe konpran. Non, bizin tir zakat, bizin met dan lame. Si ou'nn gagn so larzan, bizin met dan so lame. Dan Islam, zame inn dir sa, ou pe koz manti, oubien ou pa'nn konpran. Oubien sheikh la, li pe koz dan so pei, li pa konpran nanye dan Moris, li enn jahil dan Moris, li. Li kapav enn savan dan Islam, li enn jahil konsernan realite Moris. Ou pa pran so parol, ou vinn aplik dan Moris. Ou pa kapav, kan ou'nn vot enn bidze 120 000 roupi pou ka la X, ki so misie enn droger, ki li ena lezot problem, ou kit 120 000 roupi dan so lame. Ou napa gagn drwa fer sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan Sourat An-Nisa ki dir, "ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله عليكم قياما." Kan Allah finn donn twa responsabilite pou zer larzan, ou pa kit dan lame inbesil larzan. Parski kan ou pou kit 120 000 roupi dan ka la intel, ka la boubou so lame, ou kone ki li pou fer? Dan mem zour, li pou aste enn S22, konbien arive, enn S24? Pran enn S24 pou so garson, lot la, li bizin tel zafer, dan enn mwa, fana fillah, kouma nou dir. Fini! Pa sa. Lerla, la itilite bann sosiete. Ou zer larzan bann ki pa kapav trust zot pou zot donn zot gro larzan. Enn dimoun ki zame trouv larzan, ou met 120 000 roupi dan so lame. La ou zer so larzan. Sosiete, so fonksion, la li make sense. Ou zer ka la intel tou le mwa, 5000 roupi, e sa 5000 roupi la, ou fer so depans, si li bizin rasion, si li bizin pocket money pou so zanfan, si li bizin bann papie izienik pou li, razwar, et cetera, ou kontakte ou laboutik, ou kontakte intel, lerla ki ou sir sa 5000 roupi la halal. Sa 5000 roupi la, vreman, li pe al dan fason ki bizin. Kot ou bizin donn li par zour 50 roupi, vini laboutik, to zanfan bizin al lekol, mo'nn kit sa intel, pran to dipin, li pou donn twa to ti pocket money. Koumsa ou sir ki pena maldonn e pena, vedir, egzazerasion, depans initil. Sa se travay enn sosiete. Zer larzan, ou'nn fini vot so larzan, ou zer li. Parey kouma Allah finn dir konsernan bann inbesil, ki ou pa kit larzan dan so lame parski zot pena common sense, zot pa kone kouma, zot pena sans de responsabilite. Alor donk, boukou bann dimoun ki dan lapenn, zot sitiasion difisil, misie dan prizon, oubien misie droge, oubien si ou kit larzan, misie la pou bat li pou rod sa larzan la. Enn ta problem koumsa. Lerla ou zer so larzan, la pena okenn problem. Mem ou roul 1 an, me pa plis ki 1 an. Parski fodre ki lane prosenn ou res zero. Parski kan ou fini fer ou bidze pou 1 an, definitivman, otomatikman, Ramadan 2026, 2025, ou pou ena zero zakat. Se dan sa fason la ki ou pou bizin al zwenn Allah. Si ou al zwenn Allah dan sa fason la, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans ou ki ou finn pran responsabilite e ou finn desarz responsabilite. Allah pou kontan. Alor donk, vwala kouma nou fer. Nou gagn, nou pran nou larzan, nou vot nou bidze lor nou bann benefisier e nou zer sa larzan la pandan 1 an pou ki sa larzan la itilize, kouma sa bay ki'nn donn ou larzan la, li'nn trust ou, li finn met konfians lor ou ki so larzan al dan bon fason, dan bon lame. Vwala, an bref, kouma nou zer larzan zakat. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou loportinite, avek plizier etap ki nou finn pase, nou finn fer enn foundation ki apel Iman Foundation. Nou pa dan sosial. Pa vinn demann mwa ed, pa vinn demann Iman Foundation ed pou pey kouran, oubien pou tir rasion, nou pa dan sa domenn. Nou spesialize dan ledikasion e formasion. Nou spesialize dan ledikasion e formasion e dawa. Alor, nou remersie Allah an premie, e nou remersie bann frer, bann ser ki'nn fer nou konfians. Alhamdulillah, nou'nn gagn plis ki nou'nn reve. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, larzan finn rant, vedir, dan nou lame, liyanzura kayfa ta'malun. Allah pou gete ki nou fer ek sa larzan la. Alor, nou spesialize dan ledikasion islamik, ledikasion akademik, formasion islamik. Sa nou domenn, nou spesialite, tou bann dimoun ki avek nou spesialize dan sa domenn. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadan inn termine, travay koumanse. Alor la, nou finn met nou premie proze an piblik, nou pe fer donn leson, nou pe anplway enn profeser ki ena degre dan angle, nou pe anplway enn profeser ki ena degre an franse, nou pe anplway enn profeser ki ena degre matematik, enn profeser ki ena degre dan Islamic Studies, enn profeser ki ena degre dan Arabik. Si dan enn ena de, trwa, tan mie mem. Sa profeser la, nou pou pey li par rapor a kantite zelev ki normalman si li ti gagne, konbien kase ti pou pran. Si sa profeser angle la, li ena 10 zelev, li pe pran 500 roupi par zelev, fer 5000 roupi. Alor, foundation pou pey li, pou anplway li pou sa 10 zelev la. Nou, nou pey li 5000 roupi, me to donn zanfan mousalman gratis. To donn zanfan mousalman gratis leson Form 4, Form 5, Lower Upper. Zanfan la, li vini, si li fit dan nou kondision, e enn de nou bann kondision, nou deziem proze ki lie avek sa, nou ena enn formasion islamik, nou pa fer dimoun aprann angle gratis. Wi, li gagn gratis larzan, me lerla nou ki nou gagne, ki nou benefisie ar zelev la? Alor, zelev la, si li pou dakor pou li gagn leson gratis profesionel, pa vedir akoz li gagn kado, sa vedir donn li leson kado so valer, non. Pe pey profeser la pou li donn leson la, pou li fer sa bann zanfan la pas so Form 5, dan enn fason, vedir, parey kouma li pe donn leson pou pran larzan, e osi HSC la, me kondision ki atase avek sa, ena plizier kondision, enn ladan, li bizin vinn swiv formasion islamik. Le samdi, nou pe fer enn kour de formasion pou bann kolezienn. Koumanse, nou pa kapav galoupe, formasion kolezienn ki pe koumanse 9h mwin 15 a midi mwin 15 oubien midi. Ladan, zanfan la pou aprann ki vedir period, pou aprann ki vedir tahara, pou aprann ki vedir akida, pou aprann ki vedir kouma li viv, akhlaq. E osi, nou ena enn size ki tre inportan, parski nou pe revwar curriculum ki nou bizin fer pou kapav adapte nou bann zenn avek sa realite la. Nou pe lans enn size ki inik a Lil Moris, ki apel Life Skill. Alor, pou ena bann profesionel dan sakenn zot domenn, pou vinn kapav form sa bann zanfan la. Me pou li kapav benefisie avek sa leson, li bizin kapav pe swiv enn kour angle, franse, matematik, Islamic Studies, Arabic, lerla li benefisie avek sa kour la. Sa se enn de bann proze, vedir, prioriter ki la devan nou, nou pe lans sa biento. Alor, nou demann bann frer, bann ser, bann paran, bann zenn, selwi ki interese, ki zot gagn leson angle, franse, Form 4, Form 5 gratis, par bann graduate, bann ki ena degre, e osi, mo pa pe dir retrete, hein, kan so zinn fini, nou pa, avek tou respe, nou pa pe dir bann dimoun ki fini retrete, alor li ena letan, non. Li kapav ena lexperyans, nou pe le bann profeser ki dan kolez mem, bann profeser ki pe donn leson mem. Alor donk, se li, bann paran, bann zenn ki interese pou gagn leson avek sa kalite profeser la, bann profeser de repitasion, alor donk, zot kapav kontakte nou, e zot dir nou ki size, angle, franse, matematik, Islamic Studies, Arabic. Alor, si zot bizin, tou le sink gratis. Tou le sink gratis. E pou informasion, enn leson zordi, li kapav lower li 1000 a 1200. Alor, ou pe gagn gratis, inshallah, me anmemtan, ou vinn zwenn nou dan nou formasion islamik. Vwala, frer an islam, nou premie proze, Allah kontan, amanat, e se transparans, se ou hak pou kone enn de bann proze ki ena, e dan lezot proze pou vini an tan e lie, nou pou kominik avek zot, parski sa se hak bann dimoun ki'nn kontribie. Alor nou fer dwa, bann paran, kontakte nou o pli vit, parski nou pena kantite, vedir plas, me osi zot bizin get kondision, pa tou dimoun ki nou pou pran, ena bann kondision ki nou pe mete. Alor donk, zot kontakte nou, inshallah, pou ki nou kapav fer sa vinn enn sikse, pou nou kapav desann nou responsabilite e osi pou osi ou benefisie. E sirtou bann ki kriye, bann imam ki pe fer. Be Allah pe fer la. Bann imam ki pe fer. Asiz dan comfort zone aletranze. Pe bez kas pansion, pe asize, pe vinn kritike. Imam ki pe fer, imam ki pe fer, bann imam ki pe fer. Ala imam pe fer. Aret kritike, amenn to zanfan, amenn to ti frer, amenn to ser, pou zot gagn formasion din, pou zot osi akademikman, vedir konsolid zot, e inshallah, bann semenn ki pe vini, nou pou fer enn deziem lansman, gro, gro proze, touzour parey, nou spesialite, se formasion, e inshallah, e ledikasion. Nou fer dwa Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, fer nou resi desann nou responsabilite, fer bann sosiete resi desann zot responsabilite, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann mankman, laperfeksion napena, pou bizin ena bann shortcomings, pou bizin ena sertenn bann mankman, e inshallah nou pe fer nou zefor, nou pou kontign fer nou zefor, ki nou deliver sa responsabilite, sa rev ki nou'nn vande la, omwin enn parti ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou reisi, e osi la ummat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam benefisie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, pe dir, "Faman shahida minkumu ash-shahra falyasumh." Seli ki finn temwagn larantre di mwa de Ramadan, alor ki li gard roza. Larantre di mwa, ninport ki mwa dan Lislam, se par vizibilite lalinn. Vizibilite lalinn. Alor donk, ena bann, nou'nn remark sertenn bann post lor sertenn bann rezo sosio, vedir, tel zour, tel mwa, lalinn pou ne. Tel mwa, lalinn pou ne. Sa li totalman haram. Kalkil lalinn dan Lislam, li defandi, text kler lor la. Alor donk, avan ki dimoun galoup lor kalkil lalinn, li totalman defandi pou kalkil lalinn, pou gard roza. Roza, li baz lor vizibilite lalinn. Alor, ena, depi de siek, ena sa deba, vedir, eski sak lokalite li get so lalinn, oubien tou bann ki trouv dan enn perimet, vedir time zone, dan, vedir leve di soley e kouse di soley, lalinn, et cetera, eski zot tou bizin gard dan enn sel lalinn? Alor donk, ena diverzans bann oulama lor la, e toulede ena so argiman. Parski dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, hadis Bukhari, ki raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "Soumu li ru'yatihi." Gard roza kan zot trouv lalinn. Pa kan zot finn tann trouv lalinn. Kan zot trouv lalinn. "Wa soumu wafturu li ru'yatihi." E fini terminn Ramadan avek vizibilite lalinn. Alor, sak bann oulama finn ena interpretasion, ena deba. Alor, mwa, mo lopinion, mwa, toulede parti ena so pwin. Alor, fodre pa bann ki pa kone koz bonavini lor la. Toulede ena so argiman. E toulede finn pratike. Ena bann oulama ki ankor siport vizibilite lalinn o nivo lokal. Kan nou pe koz oulama, nou pa pe koz Moris, hein, o nivo internasional. Ena ankor bann oulama dir, non, sakenn get so lalinn dan so pei. E parmi bann oulama ki dir sakenn dan so pei, se bann oulama Larabi. Sakenn bizin get dan so pei. Parski Larabi, li get dan so pei, li dir lalinn. Li pa swiv lalinn internasional. Alor, ena bann oulama dir, non, meyer get lalinn internasional. Parmi ladan, enn de bann pli gran savan de sa lepok modern, se Sheikh Al-Albani, rahmatullahi alayh, li dir, non, lideal se internasional. Me pou enn rezon pratik, pou pa kre problem, be al lokal. Me toulede ena so argiman. Alor donk, toultan nou koz sa de la, zame nou dir internasional pli bon oubien lokal pli bon, toultan, dan nou fason prosede, nou met tou, nou pa dikte dimoun nou. Nou pa diriz dimoun ver sa ki nou krwar, nou met lefe devan ou, ou swazir ou. Ou gete ki ou pou fer. Me sakenn ena so pwin. Alor, personelman, laliny internasional ena so sertin bann interogasion ki res, vedir a remedie, ena sertin bann kestion ki pa ankor kapav, personelman pou mwa, mo pa ankor kapav dir 100% oke. Laliny nasional osi parey, ena so, vedir so kontrint. Me selman, nou pa kapav gard roza lor, vedir ezitasion nou leker. Nou pa kapav gard roza, rant dan Ramadan avek to krwar, oubien to panse, li bon la, pa bon la, nou pa gagn drwa osi antan ke mizilman koz manti oubien met fos akizasion. Frer an Islam e ser an Islam, kan zot tou ti pe dormi lor zot lorye, souvan nou pou tann nou pe redir sa, parski rekonesans li inportan. Kan zordi tou dimoun pe koz gro, gro koze, koze fasil sa. Me kan trap pwalon, bann ansien, sa ki'nn fer, nou pa'nn fer, nou. Boukou bann kiksoz inn fer par bann ansien. Yetim Khana, masjid, sosiete, avan ki ti ena tou sosiete, legliz, ti ena enn, de, zordi zot vinn vie bolom. Partou, partou, ena bann ansien sosiete, bann dimoun avan inn fer boukou. Nou kapav konte kitfwa enn proze, kitfwa nou'nn fer de, me leres, tou sa ki'nn arive, ou kone, se bann dimoun avan sa. Zot zefor, ki Allah donn zot Jannatul Firdaus. Alor, sa bann dimoun la, pandan ki tou dimoun ti pe asize, pe atann lalinn, lalinn, bann la ti pe fer zefor, ti al dan bato pou get lalinn. Dan bato la, ena koule la, ena lamor tou ladan sa. Ti pe al get dan bato pou al rod lalinn. Ti pe sakrifie zot fami. Alhamdulillah, Juma Mosque inn fer so travay, li pe kontign fer so travay. Alhamdulillah, ki Allah rekonpans bann direksion ki finn pran sa responsabilite, ki Allah rekonpans zot, pardonn zot zot bann mankman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot. Alor donk, sa se enn kiksoz ki inportan. Napa fer sa, mo frer, napa koz kiksoz ki ou pa kone. Ayo, gouvernman inn dir zot, gouvernman li alord. Mo pa krwar, mem ninport ki kalite, ou kapav ena diverzans ek enn dimoun pou zot desann dan enn nivo parey, ki gouvernman inn dikte zot. Alor donk, to kone zordi, non, cancel Eid, trair Allah, fer mwa konfians. Mo pa krwar enn dimoun, enn mizilman, kapav ariv enn nivo lasete parey pou kapav, pou fos larelizion Islam pou kelke sou. Mo pa krwar ki sa bann dimoun la, zot dan sa nivo la. Alor donk, pa koz kiksoz ki ou pa kone. ولا تقف ما ليس لك به علم. Napa koz kiksoz ki ou pena konesans. Napa koz kiksoz apepre. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. O bann ki ena iman, res lwin avek doutans. إن بعض الظن إثم. Sertin bann doutans amenn ver pese. Alor donk, kan ou pena prev alapwi, napa koze. Res trankil si ou pena nanye pou koze. Sa li meyer pou ou. Alor donk, sa bann dimoun la, finn ena enn panel ki finn fer, vedir, finn desid lor lalinn, trwa dimoun inn trouve, ena dir plizier dimoun inn trouve. Alor, pou informasion, sertin bann kiksoz ki, personelman, mo pa dakor. Personelman, mo pa dakor, se ke si, kouma kapav trwa dimoun inn trouve, 50 dimoun pa'nn trouve? Be, to pe dir sa parski to pa konpran ki apel get lalinn. To pe koz koze, to pa konpran ki to pe koze. Res trankil, ti pou meyer pou twa. Parski, normalman, kan get lalinn, laplipar detan, dan lorizon, ena ranpli ar niaz sa. Laplipar detan, lor de sa 12 mwa la, kitfwa 9 mwa ranpli ar niaz. Savedir, kouma trouv lalinn, se ant de bout niaz. Ou gagn ti bout lespas koumsa. Parski vizibilite lalinn, kan li fek ne, li kelke 45 minit, 30 minit, apre li disparet, li pa pou trouv li ankor la, li. Me mazine pardesi sa, ena gro, gro niaz nwar. Savedir, parfwa, nou dir, "E, get li la." Dan lespas 3 segonn, enn niaz kouver li. Konbien dimoun pou trouve? Me normal, enn sel dimoun pou trouve. Normal, de, trwa dimoun pou trouve. Savedir, pou al fer krwar ki non, pa kapav, trwa dimoun inn trouve, leres pa'nn trouve, parski realite get lalinn li koumsa. Si vreman lesiel dekouver net, pena enn bout niaz, be la, li rezonab pou rezonn koumsa. Kouma to tousel trouve, nou tou pe get lamem la. Nou tou pe get lamem, to'nn trouve, nou pa trouve. 100 dimoun pe get mem direksion, enn trouve, 99 pa trouve. La, li pa korek. Savedir ke li posib sa, ki enn sel dimoun trouve, leres pa trouve. Ki trwa dimoun trouve, leres pa trouve. Me selman li bon ki nou partaz amanet sa. Amanet, nou pa bizin pa kasiet. Ki Jummah Mosque, ki mazhab li swiv? Jummah Mosque swiv mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi, pou zot, zot ena enn diferans ant vizibilite lalinn kan lesiel li niaze e vizibilite lalinn kan lesiel li plin, kler. Kan lesiel li niaze, alor temwagnaz de personn sifi. Si de dimoun vinn la, dir nou finn temwagne, avek bann kondision ki zot mete, dimoun la bizin pa raze, dimoun la bizin fer sink fwa salat, enn ta kondision ki li kapav make sense osi, e li kapav, dan sertin kontex, li kapav pa make sense osi. Alor, nou pa la pou al fer bann deba lor la. Alor donk, dan se ka, de temwagnaz li sifi. Me kan lesiel li kler, nou bizin 50. E ena bann version dan zot mazhab dir 20, 30, ena dir 50. Alor donk, Jummah Mosque, li finn pran desizion bazan lor mazhab Hanafi. Nou pe koz zis lor le nonb la, hein. Mo pa pe koz lezot kondision, parski mo pa kone bazan lor ki kondision ankor zot finn refiz sa bann dimoun la. Pa'nn dir. Zis inn tann dir, inn trouve, me inn pa'nn aksepte, parski kouma ou kapav, 200 000 mizilman, nou fer zot fer Eid, alor ke nou pran responsabilite parski zis trwa inn trouve. Alor, donk, nou pe baz lor le sif selman. Lezot kondision ki zot finn baze pou dir, non, sa bann la, zot temwagnaz rezete, mo pa kapav dir ou. Me seki ou kapav sir e sertin ke Jummah Mosque, so, vedir so version, li baz lor mazhab Hanafi. Ladan ti ena set oubien wit dimoun, bann moufti de la, vedir de bann group Tabligh, Sunnat Jamaat e osi aparaman ti ena enn Tawhid. E la, mo pa dakor avek so pozision. Mo pa dakor avek so pozision, parski lideal ki ti bizin fer, li ti bizin dir, be non, kondision ki bann la finn mete, kriter ki bann la finn mete, li pa fit kriter Koran Sunna. Li pa fit kriter Koran Sunna, me selman, mo pou aksepte desizion de mazorite. Kan nou dan jamaat, nou koz koumsa. Kan nou an jamaat, nou koz koumsa. Nou pa roul lor kiksoz ki nou pa dakor. Si demin nou bizin pran enn desizion pou fer enn kiksoz, mo pa dakor, mwa. Me selman, sakenn ena zot argiman. Mo argiman, mo konvink lor mo argiman. Me selman 10 dimoun, nef la, zot ena zot argiman. Alor donk, bizin enn konklizion sorti. Ki mo fer? Mo kraz partou, mo ale? Non. La, mo pozision, mo kanp lor mo pozision, me selman mo aksepte desizion mazoriter. Sa se Islam. Sa se Islam. Alor donk, li ti bizin, frer la, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou, gid li isi, nou pena okenn problem, personelman, mo pena okenn problem ar li, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li pou so zefor. La prosenn fwa, li mete laba, dapre mo konviksion, dapre Koran Sunna, sa desizion la, li baz lor mazhab Hanafi, pou mwa, li pa lor mo mazhab. Mo pa signe, mo dir mo dakor. Mo dakor avek desizion, vedir, du board. Me selman, personelman, mo konviksion, li pa lor la. La, li ti pou zis. Alor donk, desizion Jummah Mosque finn pran a la limier, nou pe koz zis lor sa nonb la, a la limier du mazhab Hanafi, leres desizion, Allahu a'lam. Alor donk, sa se enn kiksoz, fodre pa ki aret met an dout, aret kritike, aret koz enn kiksoz ki nou pa kone. Alor donk, sa se desizion Jummah Mosque. Alor donk, par kont, dan Koran Sunna, dapre, a la limier bann hadis ki ena dan lansegnman du Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn sel dimoun sifi. Ena niaz, pena niaz, enn sel dimoun sifi. Sa dapre Koran Sunna. Ena niaz, pena niaz, si enn dimoun vini, li dir, "Mo finn trouv lalinn," si sa dimoun la, li fit kriter islamik, li fit tou le kondision, oblize aksepte so temwagnaz. Alor donk, sa se larealite ki nou pe dir avek zot, me selman nou, personelman pou mwa, alor donk, mo anvi, vedir, mo pa dir personn swiv mwa, parski mo pena swiver, pa'nn fer group, zame mo'nn fer group, zame mo'nn vinn amir, zame mo'nn vinn enn merd, me selman pa vedir ki ou bizin swiv mwa, ou lib, parski toultan nou gard dimoun lib, toultan nou pa kontan dimoun kontrol. Mo pa kontan dimoun kontrol mwa, toultan mo res lib, akoz sa mo pa frekant group mwa. Alor donk, ou si parey, gard ou lib, me selman li bon ki ou konn mo version pou demin ou pa gagn difikilte, parski boukou dimoun, 1500 dimoun inn fer salat Eid yer, alhamdulillah. 1500 dimoun pase, inn fer salat Eid. Alor donk, pou demin, ou pa dir, "Be non, ou ti bizin fer tel zour, tel zour," ou bizin konn mo pozision, akoz sa mo pe dir ou mo pozision, inshallah, apartir Salatul Bakrid, nou pe al lor internasional. Mo pe aster, apartir la, mo pou swiv lalinn internasional. Me selman, pa kouma tou dimoun tann dir, Nigeria, pa kone ki vwayou inn dir inn trouv lalinn, nek krwar, non, non, pa sa. Parski ena trwa kalite pozision ki bann dimoun pran. Ena swiv Larabi. Sa se enn bida sa. Ki swiv Larabi? Larabi ete Rasoulullah sa? Pena sa swiv Larabi. Ena swa swiv lokal, swa swiv internasional. Ena zis de. De ki siporte par bann hadis e verse Koran. Swa swiv nasional oubien swiv internasional. Alor internasional, inshallah, nou pou pran sa responsabilite. Mo pou pran mo prop mo responsabilite. Si zot anvi mo partaz, vedir bann informasion, la, sa se opsionel, si selwi ki interese. Alor donk, si ariv le zour kot ena probabilite ki trouv lalinn, pe inport dan nou time zone ki konsern nou, alor donk la, nou pou al lor bann sit ofisiel. Par exanp, abitie trouv lalinn dan Mali, dan Nigeria, dan Niger, dan sa bann plas la. Alor, oubien, sa ki nou pou fer, nou pou al lor bann sit ofisiel. Di moman ki nou trouv la, sit ofisiel gouvernmantal, oubien bann asosiasion kredib finn dir inn trouv lalinn, mem si dan Moris apre 3 zour trouv lalinn, nou pou al lor sa desizion, vedir ofisiel. Me pa bann ti dimoun de telefone, "Bay, mo dan Ouganda, be, kisannla twa?" Enn non afrikin ki ou pa pe konpran, mo trouv lalinn. Sa la, non. Sa nou pa gagn drwa, nou pa gagn drwa aksepte sa kalite lalinn. Di moman ki li ofisiel, alor donk nou pou al lor lalinn ofisiel internasional. Selwi ki, alhamdulillah, zot tou ena le drwa pou swazir. Si ou trouve ou leker ena plis trankilite lor internasional, bismillah, nou zwenn Bakrid dan Musalla Islamic College. Sinon, ou gagn drwa swiv Juma Mosque. Zot pa pe koz manti, zot pa pe fer nanye de mal. Alor, ou depann ou kont, ou leker kot ete, ou konviksion kot sa baze, inshallah, nou fer dwa swiv nou khoutba Eid. Nou pa pe lager la, non. Me selman laverite, kot ou konvink avek laverite, ou bizin swiv. Ou bizin ekout sa khoutba la. Lerla ou ekout sa khoutba la, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonsilie nou ver Koran ek Sunna, ki Allah fasilit nou tou pou fer so ladorasion, e ki Allah, inshallah, fer nou pas enn bon lane ziska Ramadan 2025, inshallah. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bann frer, silvouple, kapav koste enn ti